Nakorsaasoqarneq qulleqarami. Aluu, aluu. Aluu, aluu, Nikolaakkut Arnarlu. Ja, qujanaq. Qujanarsuaq. Ilanngutaarsuaq immaqa aana. Nukarliup. Nukarliup. Aluu. Pulaarpugut, pulaarpugut. Tamassa. Ja. Kaffisunningaarassi. Inuuissiortoqaratta aamma imaallaat kaffisussuusi. Iluatsivillugu. Tassami. Ja. Palunnarsinnaavugut. Aa, tappika. Ja. Majuarniaritsi. Issittuniaritsi. Nikolai. Malippait. Tamassa. Tamassa isinniarit. Inas qaleruna angitigisoq. Kvadratmeter taanna eqqaamanngilara. Taakku illutoq ukiut 25 tassa maani inigaarput. Ullumi 25-liisoq. Aa, pilluaritsi. Qujanaq. Taqqamani kaffisuupput. Aa, ma ornikkuarput. Taqqamarussuut kaffisorusukkuss. Ma ingilaartoq oqaloqatigilaartuugaluarutta. Aap, angutaarsuarsi. Suu. Angutaqarnermik. Inuuissiortup ernera. Aap. Qassinik ukiulik? Ataaseq. Apa. Nunpa appani. Apa. Ingilaarta. Ataatini uinngutsiaramiuk aatsaaginnaq ilaa. Aamma una asuli pileriasupilussuunnguatsialeruppa. Inuuissiortoq aana. Inuuissiortoq. Ingeborg, qassinik maanna? 25. 25, aatsaat. Usoq. Usoq. Aamma naqunaq. Tassa aamma juulliaqqami nukartaanngikkunik najuttaassaaq. Takkuuk, takkuuk. Qanorami. Qassinik anguteqqaarassi? 14-it uanga. 14-it. Nikolai, sumiummik maanna? Uanga Kangerlussuarmiuni inunngorpunga. Qeqertarsuatsiakkut ataatungaani. Illit nalunngilluakkiuk nunaqarfiup Qeqertarsuatsiakkut ataatungaani. Aa. Tassa nalunngitsupilussuarami inuussuiakkut aamma taanna. Imaat. Kikkut Tassa angajoqqaarivakka, Julius Heinrich, taavalu nulia Birgitte Heinrich. Taakkua, ataataga Kangerlussuarmiormiuuvoq, taavalu anaanaga Qeqertarsuatsiaarmiuulluni. Kisianni Qeqertarsuatsiaat eqqannguani akunnaani inuusimalluni. Arnarmi. Uanga Isortummi inunngornikuuvunga immaqa. Sisimiut pigisaani. Kisianni tassa aatsaat 87-imi takuara. 84-imiunngikkunik. Ila. Takorloor. Ila puiguttornermut. Immaqa. Tassa inunngorama sianigisimannginnami taama takusimanngilaa. Tassami mikinermi. Kisianni Maniitsumi alliartorpunga. Maniitsumi. Immaqa ukiut arfineq-pingasut missaani. Kikkut siulerivigit, angajoqqaarivigit? Kajustarfik Sofiarallu. Kajustarfik Sofiarallu. Imaat, Nikolai, tusaamanarpoq imaat, siornatigut oqaluttuarisartut imaat, qanormaanna, Kangerlussuarmiuninngaanniit. Aap. Nuunnersi Nuummut. Tassa Kangerlussuarmiuninngaanniit umiami nuuppugut uagut Nuummut 1959-imi. Taamanikkut aaqqanerluni ukioqarlunga. Tassa umiappit, tassa ipuinnarlugu. Tassa ipuinnarparput aqqissunnagu. Eqqaamavara tassa, immaqa qaammatit missaanni avunnamukarunarpugut. Imaanngitsoq tassa ingerlaannavillugu kisianni tassa aqqutaani piniarnermut allanillu ilallugu uninngaartarami. Aamma sila ajorsigaanni tuaviuuteqannginnami tassa uninngaartaramik, silagissitsigillugu. Nunamut tupertarlutik. Suu, nunamut tupertarlutik. Taamaani illuaqqat, Qeqertarsuatsiaat Nuullu akornanni taamanikkut illuaqqat peqannginnami. Taamaattumik tassa tupeq. Taanna annerusumik isumalluutaasarpoq aammalu, silarlulillaraangat soorlu tupeq, najussallugu immaqa ajornarsilluni taava umiaq pusillugu. Ataata tassa inigisarpaat taanna qangarsuarli. Umianik angalasut. Inuit tassa pissuserivaat taanna. Angumerakku, angumereqaakka. Taamatut meeraallu umiaq ataaniittaqaaq silarlutsillugu. Aamma nuannertaqaaq. Nuanniinnartarpoq. Silaannarissuaq. Tassami silaannarissuaq. Unnuk, innarluni ilaatigut aamma niaqqut silamut anillakkalaarsimatillugit tassa sila. Kisianni tassa tuamertuarmisumik tusarneq ajorpoq. Suu oqoutigisarpisi? Tassa oqoutigissaartorujussuuarput taamanikkut angalagaluaraangamilluunniit oqoutitut nassartaramik. Masappallaarsimanngikkaangata, naamik oqoutigissaartartorujussuupput. Aamma makkua tuttut amii. Annermik alliassat tamakkua pigineqartut tamakkua aamma oqortaqigamik alliaralugit. Tassa. Masajaallutillu. Imaattoq, ataatatta aamma taamanikkut qajaqarpoq soorunami. Soorunami tassa taanna ingerlaqatigaasi qajartorluni imaluunniit. Suu, tassa umiamik avannamukarnitsinni, angalasaqigatta umiamik aamma 51-imi, maani Nooriarnitsinni aamma nerseqqaani angalaarutiginikuuarput umiarput. Annermik aquttarpoq umiamik ikilluni. Taava kisianni aamma soorunami ilaanni, piniarniutiginiaraangamiuk qaannamik ingialluuttarpoq. Qassinik anguarteqarpisi taamanikkut eqqaamavit? Tassa uagorpiaannaallu avannamukarpugut, uagut annermik meeqqat taamanikkut ukulu angajoreqatanngutigiulluta, anguartaagut ipuppugut. Taanna aqqusuaq aamma ataasiaannarnagit iputtarnikuugatsigu tassa Kangillermiuninngaanniit aamma nuuliartarnikuugaluaratsigit siornatigullu tamatuma. Aasakkut tikeraarluta maani ilaatigut aamma atsapput ataatatta, najaa maaniikkami. Maani najooqarami taanna tikeraarlugu. Aammalu anaanata qatanngutaa aamma maani ineqarluni. Taakku tikeraarlugit tassa ilaanni aqqavanngaanniit aasaanerani ipulluta nuuliartarpugut umiamik uterlugu soorunami. Tassa uninnissaq qanoq sivisutigisumik iputsittarpaasi? Ataata sukangalaartarpa? Naamik, sukanganeq ajorpoq. Kisianni tassa aalajangereertarsimagunarpaa ullaakkut aallaruttoq unnuk sumiinnissarput, silami arlaannik ajortumik nalaataqanngikkutta unnuk sumut pinissarput aalajangereertarsimagaa malunnartarpoq. Taamaattumik taanna anguniartarpaa piffissaq assigiinneq ajorpoq. Aalajangereersimagaangagu sumut, unnuk taanna uniffissarput tullia sumiinnersoq. Ungasissutit assigiinneq ajorami ilaanni angujaartarparput ilaannilu, unnungaatsialaartumik allaat ingerlasariaqartarluta. Tassa taamanikkut aamma soorunami nerineq aamma alluttarparsi nukersoqigassi. Taanna erininartaqaaq, ullaakkut aallaraanni ullukkut neriniarfissaq tulannissaq erininartaqaaq, pingaartumik qasukujulersimalluni. Taanna assut qilanaarnartarpoq. Taanna pinngitsoorneqarsinnaaneq ajorpoq. Tassa nunami tuleriarlutik eqqissiviillutik ilaanni igasarput. Kissartuliorlutik. Ilaanni tiimit ataasiinnaanngitsut tassani tulaqqallutik. Taava taama neriniareeraanni taava ingerlaqqittarput. Immaqa taava angusaaneq ilaanni. Tassa qularutissaanngilaq taanna angusaqigami. Aamma, ingerlaartilluta sunik, tamakkuninnga aamma amigaateqarneq ajorpugut nerisassat. Panertulittut nalliarsuaq. Suu, tassani tamakkua suut tamarmik, nerisassat isumannaatsorujussuarnik tamakkua nasserneqartarput ilaatigut aamma sila ajortorsiornissaq arlaannik immaqa. Arlaannik patsisaqarluni ingasoornissaq tamakkua tamarmik sillimiffigineqartarami. Arnat illit qanoq ilillutit Nuummi pivit? Tassa ataata imaattoq. Neriunamut. Ajoqinngoriartortut. Tassa kapiillit akiinut. Aap. Aap. Tappuun tassa inuusuttuaraallugu. Ima. Tamanna nuannerpallaaqimmat nuuliarama suli aallaqqinni. Nuummiittuarpugut. Nuummiittuarnerpit. 57-imi. Ata. Aap. 57. Eqqaamallugu. Tassa Nuummiittuarpugut. Qangaani Nikkulaallip katitusi? 61-imi. 61-imi. Sumi tamaani Nuummi aamma? Nuummi. Ja. Taamanikkut, sumi najugaqarpisi? Blok C-mi. Katinnissaq nalaani. Katinnissaq nalaani atsakkutsinni uatsinnut najugaqarpugut. Qaammat immaqa. Qaa sivikitsunngualuunniit sumissorpiaq. Taava kisianni kigunitsiannguaq nammineq nissatsinnuuppugut. Pikani imaattumik. Seersvai eqqaani. Taakkua, tamakku inissiat sanaartoqaarutulermata siulliit ilaanni. Aap, quleriit marluk. Suu. Aap. Taava, qimajutsinni inissiatikeriaratsigit. Taama, Kangillermiuninngaanniit ilaa. Tikikkassi Nuummut. Sumut inissippisi? Tassa atsapput maani najugaqarami. Tassunga inissippugut. Kisiannili aamma, tuapannguani illussarput sanalermassuk eqqaani tuperluta. Taava tassani, illu aamma sukkalaartorujussuarmik sanagamikku. Taava silataamik ilimmat tamarmik ilaatigut inigiitsigalugu inarsarpaat. Taamani, naamik tamakku ernumananngillat. Tassa tamanikkut takanani tuapannguanik killersaaviuk ilaa? Suu, killersaavugut kisianni kingornatungaatigut killeqalerpoq allanik. Aap. Uagut kingornatunngitsugut. Hartikkut allaat taama. Suu, tassa, taakkua timerliulaarput ilaa. Paulus Hartikkut taavalu aamma qatanngutaa Jonas Hartik tamakkua. Qeqqatinnut taamani ineqarput. Taavalu aamma Akkakkut Userp Hansikkut. Aamma kingusinnerulaartukkut pigaanni kangiatunngitsugut aamma illuliorput ukiup tulliani. Taakkua 51-imi maanga pigami. Tassa taakkua tuapannguit qanoq tulaffigineqarput? Ataatap piniariarluni sumut tulattarpa taama? Tassa ataatungaanut tulattarpoq aajuna assinga qalipaataa tassa tuapannguanut tulalersoq. Aap. Assilisimagamiuk qallunaat ilaat maaniittoq. Aap. Taava taanna assinga ajoqutaralugu tassa Thomas Frederiksen qalipannikuuaa. Tassa tuapannguanut tulattarpoq ilaanni ingiuleruttukasiugaluaq. Naamik, akornatigineq ajunnguatsiarpaa. Ikkarluunnguatsiarpaa. Ujarassuit. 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 Suu. Tulagiaaniittoq. Tassa aamma taanna imaat illoqarfikorsi nunniornikuugamikku blokkiliornermik atatillugu. Aap. Pinnguatsiarput. Ersigunnaarpoq taanna toqqavik. Tassa massakkut toqqavik tamakku ersigunnaarput. Aamma taanna tuapannguit sissaat suingajaannguaq ammukartoq puilasunnguamik imaammat qaammaarilluinnartumik puilasumik massakkut tamarmik ersikkunnaarnikuupput. Matoornikuuaat. Matoornikuuaat. Tassa nunniornikuugamikku annertoorujorujussuarmik ippilerlugu. Qangarsuarsuarlu uanga immaqa takuakka ukiorpassuanngorpoq takunagu takanna. Tassami ilisarnarunnaavvinnikuugami allanngornikuunermik, kajungernarunnaarnikuugami aamma. Aap. Ornissallugu. Aamma tassa taamanikkut eqqaamasarpara atuaqatigiit aamma ippassaq eqqaasippaanga pulaassisuunga tusariaramiuk. Taamanikkut oqaluttartoqartusi imaat Kangillermiuninngaanniit tikikkassi. Tassa. Meeraavutit Nuummi oqaluttartuarsuaq. Naluara tassa oqaluttartoqartugut taamani eqqaamavara amoortakkamik. Aap. Makkua nuutit angisuut 78-inik taasannguatsiarpaat. Aap. Taakkua nuutitarisarpaat. Tassa oqaa ilaa aamma taakkua ajornaatsuinnaaneq ajorsimammat eqqaamasarpara taamani oqaa nungullaleraangami taava soorunami aamma nipeqarnera allanngortarami. Taava taamaasiaannga ilaanni agialaarlugu oqaa kissaqqillugu allatut ajornartumik tassa taamatut atorneqartartut tamakku. Aamma taamani qatanngutigut angajulliunerusoq inuusuttunngoreernikuugamik. Tassa taakkua pigisaat aamma atorluartarpaat aamma isumaqarpunga Nuummiuninngaanniit ilaatigut aamma aggertoqartartut taakkua aamma pillugit ilaanni nuutinillu. Aamma nutaanik tikittoqarsimariaraangat tusarnaariarlugit tassa taamani pissutsipput. Tamakku nipilersuutit suut Kårpapalaartut immaqa. Suu, tassa tamakkuunerupput maanna ilaa takorloortarpakka. Erinaa nuannersut tamakkua Amerikamiorpalaartut Kårpapalaartut. Massakkut tusarsaavallaarunnaartut. Taamanikkut nuannertorujussuupput. Taamani Qeqertarsuatsiaat eqqaannajuqaasa aamma immaqa malugisimassavarsi suna taanna Amerikamiut mittarfeqarmata. Anu eqqaamasaqarfigaavit taanna? Aap, tassa sorsunnersuup nalaani marrarmik Amerikamiut mittarfeqartut eqqaamasaqarfigaakka. Aamma ukiua kisianni eqqaamaqqissaanngilara taqqavani marraat eqqaaniilluta. Aamma tassa taamanikkut timmisartoq mikkiartoraluarluni marrarmut. Nakkarnera, nakkarluni qaarpallannera tusaavarput qanngornerujorujussuaq. Kisianni ukiua eqqaamanngilara 1900. Sorsunneq kingornatigut immaqa. Sorsunneq kingornatigut, tassa. Sorsunneq taamaatereersoq. Immaqa 1946-mioqqooq. Tamatuma missarpiaani. Nalagaagut paarlaatilersuugut taamanikkut. Tassa qularnanngilaq, naluara, tassa kisianni oqaatigaa taamanikkut officeriinnangajanninnga tassa ilaasoqarluni taanna timmisartoq taamani nakkarpoq. Inuit soorunami tamarmik issimasuutarami taamani. Ajunaarsuuvoq. Aamma naammattoorpagut umiarsuarmik kaassoraat kujammukalerluta umiamik. Umiarsuarmik kaassoraat Brandmersuarmik issuarsimariarlugit. Taava Brandmersuaq umiarsuarmik tassuuna talisillugu imaattoqaat. Akiutinik issuarlugit puunik poortorlugit tamakku inuit timaat ajornarnikut. Umiarsuarmik issuarakkaat. Qanormi mittarfimmi tassani nerisassaateqasara aamma pisiarineqarsinnaasumik immaqa imaluunniit allanut taarsiniartarpisi? Naamik, uagut tamanna atortuinngilarput marrarmik Amerikamiut. Immaqa Kangerluarsummiut ilaatigut taamaattarsimasinnaagalugit. Kisianni tassa taamani eqqaamavara taanna umiarsuaq eqqaani pigatta nerisassanik tuniniaraluarpaatigut. Assigiinngitsunik tamakkununnga qallunaarnitsorsuarnik. Naamik, anaanakkutta soqutigivallaannginnguatsiaramikkit. Tamakkua piumanngillat. Immaqa mamaruttortut. Immaqa tukusunni. Arnat illit tamaani Nuummi pigavit. Tassa Nikulaat Naapereernikuullugu siornatigut. Aatsaat Nuummi pigavit naapipput. Tassa Nuummi peeriikkatallugu aatsaat. Taava tassa 61-imi katippusi. Suu. Imaattoq, suliffeqarpit taamanikkut? Sulivunga uani ilinniarfissuarmi imaattoq. Ilinniartut nerisarfianni angutit. Aap. Tappavunga sulivunga. Taava una katikkakka taamaatippoq. Kisianni massakkut tappavunga GU-qarfimmi ukiut 12 immaqa sulivunga. Naa. Imaat, aatsaat eqqaallatsiarpit ataatat organistiusimasoq? Ataatama ataataa. Ataatat. Peter. Kisiannimi aamma taanna pikkorissorujussuuvoq tamakkuninnga. Sumi organistiua? Maniitsumi organistiunikuuvoq. Toqunikuuvoq kisianni. Tassa. Imaat, nunaqqatigaatimi taakku Maniitsumi? Suu, nunaqqatigaakka. Illit umiamik angalanikuuit? Taamaallaat umiaasarsuarmi. Imaat, angalanikuuvugut. Taamani meeraallunga. Ilaa aamma nuannersupilussuuvoq. Uanga puigutunermik kisianni tassa aamma arlarpugut. Nikulaat aamma sinerissami atit tusartaartartoq. Politik tungaatigut aamma peqatigiiffiit tungaatigut. Massakkut peqatigiiffiit tungaatigut aallutaqarpit? Tassa inuunerma annersaani peqatigiiffilerineq aamma ingerlannikuuara. Maani peqatigiiffiit Nuummiilerami inuusuttuullungalu kalluuffigisakka tassaanerupput Aalerp Piniartutut Peqatigiiffia taavalu aamma Blå Kors peqatigiiffia. Taakku ukiorparujorujussuarnik peqataaffigaakka suleqataaffigalugillu. Taava aamma kattuffik, Aalerp Piniartutut Kattuffia aamma ukiuni 13-ini suleqataaffigaara tassa. Siulittaasut ilaatigut siulittaasut tulliatut. Aamma siulersuisuni ilaasortatut. Taamaalillunga peqatigiiffilerineq inuunerma annersaani aamma uanniippoq. Uani pulaqqasorujussuuvoq maannamut allaat ingerlappara tassa massakkut. Aalerp Piniartutut Peqatigiiffiani siulittaasutut aamma ingerlavunga suli. Kisianni tassa taanna immaqa ukiuni qaninnerpaani asoruuttariaqassavara. Tassa aamma ukiorpassuarni soorunami peqatigiiffilerusimalluni aamma killiliilaarnissaq pisoqalilluni pisariaqalinnguatsiarami. Ilaatigut aamma unnupparujussuaq atortariaqartaramik suliassat assigiinngitsut ingerlanniarneranni. Taava taamaaseriarlutit qangali aalisartuullutit piniartuugavit. Taanna suli ingerlappiuk aamma? Aap, tassa inuuninni tassa taanna toqqammavittut ingerlappara. Meeraallungalu aalisarneq piniarnerlu tassa ingerlatilaarnikuuakka. Siullermik Nuummut Nuunngikkallarat Qeqertarsuatsiaani. Taamanikkut saarullippassuaqartarami. Tassa aasakkut saarullinnik aalisartarpugut umiaasanik, umiaasaaqqanillu. Taavalu KGH-mut tisallugit taamani tunisarlutigit. Taava maani Nuummut nuukkatta tassa ingerlatiinnarparput tamanna aamma 1953-imi pujortuleerannguaqaleratta apersorteqqammillunga. 22 Foodsimi qisummik. Tassa taanna atorlugu ukiorparujorujussuaq aamma aalisarneq piniarnerlu ingerlapparput. Annermik nukaralu uummattaaraq. Tassami eqqissueqarpiarneq ajorpugut, tikippiarneq ajorpugut, allaat ukiorsuugaluaraangat qavunga ilaatigut siora angullugu Paamiut avannaaniit taanna. Ukiorissorsuugaluaraangallu aamma tassa taamanikkut puisorpassuaqanngikkallarmat puisinniarneq ingerlattarparput. Taava aamma ukiut ingerlanerini tassa angallatigut alliartortillugit taama ingerlavugut. Aalisarneq piniarnerlu taakkua nikittaallugit ingerlattarlugit. Tassa kisianni uanga oqara atortuulerlugu 80-ikkut ingerlalerneranni tassa taakku tunuusavikkallarnikuuakka aamma Landstingimi ukiuni arfineq-pingasuni sulininni annerusumik taakku ingerlatinngilakka kisianni angallateeqqat atorlugit soorunalimi ingerlattarlugit. Manna tikillugu ingerlappara inuutissarsiutaanni. Angallateeqqamik? Suu. Aa. Tassa ippassaq naapinniarakkit aallarsimasut oqaatigivaat. Aa, tassa ilagitsillugu ila uninnganeq naalliunnaqqigami ajornassusia. Imaq nutsuisutut ilisarami. Pingaartumik atoruminarsigaangat anoraasatsilluni nunami pisassaqartillunga, ataatsimiiffissaqartillungaluunniit eqqissuerutivittarpunga. Imaq nutsuisutut ilisarami tassa taanna naalliunnartuuvoq uani. Qanoq ilillunga qimanniarumaarnerpara. Piniartuuneq tikeriaratsigu imaat. Ataatassi piniartussatut perorsarpaasi? Tassami immaqa taama oqartoqarsinnaavoq ima ataatarput piniartuugami. Piniarnerinnarmik annerusumik inuuniutilik. Anersaarigamiuk piniarneq. Taava maluginiartarpara ataatatta anersaava piniarnermut ilaatigut kingornussimagunariput uagut. Kingornutippajaarsimagunarpoq taamaalilluni piniarneq meeraanitsinniilli uagut qamani ilutsinneereerpoq. Mannalu tikillugu tassa ingerlajuarluni. Soorunami ullut arlaanni aamma piffissaq nallertarpoq immaqa allamut sangorusulerneq, allamut suliaqarusulerneq. Kisianni tassa erniginnaararsuaq maqaasinarsilluni sakkortuseriaannarluni takkuttarpoq piniarusunneq. Taamaalilluni tassa maannamut pissuseq taanna ingerlavoq. Qajaqarnikuuit? Qajaqarnikuunngilanga nammineq, kisianni inuusuttuaraallunga ataatama qajaani tillikumisaartaqaanga. Tassa uanga taanna uggorisartagara inuunini manna tikillugu. Qaannamik piniartuuneq kingoqqussimagakku. Tassa kingoqqussimanngikkaluarukku aamma qularinngivikkaluarpara aamma atorluarsinnaallugu piniutigisinnaassagaluarlugu. Tassami misilinnikuugakku inuusuttuaraaninni sungiutivilluni sungiunnikuugaluarukku ataatama qajaanik. Ilaanni tikikkaanga paarlallugu aallartarlunga. Tillinnialunneq. Tillinnialoraarlugu qajaa aallartarlunga. Tassa piniutigitsialeraluarnikuuara taamaalillugu. Tupinnaqaaq qaannaminngaanniit piniagassaq ajornanngissusii. Silaqanngillat. Piniagassaq qaannamut. Taamaalilluni pisarinissaa ajornaatsuaraannguusoq. Immaqa taamaaginnanngaluarnersoq aamma maluginiarlugu. Aamma tassami immaqa qajaq nipaatsuugami. Tassami qajaq nipaatsuugami, massakkut eqqarsaatigisarpara puiserpassuit perpalummiulernikuugamik massakkut. Perpaluk soqutiginagu ilaanni eqqissivilluni puttasaq qanoruna qaannaminngaanniit tikikkumanertigigaluarneq. Tassa qajaq perpaloqanngitsoq nipaalluinnartoq. Qanoq piniutigalugu ullumikkut pisaqarnartigigaluarneq. Makkua ullumikkut qajaq pinnguariinnarlugu, ilaatigut pinnguaatitut atorlugu qajaqqissorsuanngornikkut, piniutiginnginnamikku. Tassa eqqarsaatigisarpara piniutigileraluaraanni immaqa aamma qanoq piniutikkuminartiginera pajallugu immaqa aamma tulaassuisuinnarsuanngussagaluarpoq. Taamanikkut ataatsit tulaassigaangat puisimik. Puisinik immaqa. Ilaanni arlaleriarsimallutik tikittassaaq. Anaanaga pilattarpai? Tassami taanna kalaallit kulturiat. Kalaallit kulturiat meeraanitsinni uagut sakkortoorujussuuvoq. Tassa imaakkami angutit piniartut tamakkua piniassapput. Taava arnartaasa puisit isumagissavaat. Taamanikkut anaanarput pilattaqaaq aamma puisit ilaanni ataasiinnaanngitsut ullormut tikiuttaramik ataatatta. Nersunartaqaaq ullaakkut unnukkut innartarpugut tassa sulisut tamakkuninnga pingaartumik amernik. Ullaakkut itertarpugut tassa amernik sulisut tamakkuninnga. Najunanngilaq qaammammut ukiumullu amerparujorujussuit panertillugit suliarisaraat. Taamanikkummi tassa aamma KGH-mi tunisaramik aamma aningaasarsiutigigamik taamaalilluni aamma siutitaqanngivillutik puisit amerparujussuit ullut ingerlanerinni naammassiniartaraat takusarparput. Tatavik qajartuusissaannik nunarsorluni immaqa. Tassami tamakku tamaat atisassagullu uagut. Ja. Qarlissagut, kamissagut. Tassa tamakkua tamarmik taamanikkut illumik ningiusut suliaraat. Taamaalillutik ila suliaq annertulasaqaaq massakkut eqqarsaatigileraanni aammalu meeqqat arlaqarmata. Taamanikkut pilersugassat tamakkuninnga. Massakkut suna tamarmi tigoriaannarsuaq atisat errorsivinnik mangukkunik errorsiviit namminneq aallassapput. Taamani tamakkua takussaanngillat. Inuup nammineq assamminik suna tamaat suliaraat. Ila sulisarsimassaqaat. Angallatseqarullaravit taamanikkut? Qanoq, qassifuut tikikkaluarpiuk angallutsini? Tassa angallitsinni 64 fuusimik takissusillit naggataani tikikkaluarpagut. Kisianni tassa ukiut ingerlaneranni taamaalillugit pigiunnaarpagut pissutsit allanngornermik. Massakkullu angallateqqamik taamaallaat angalaarneq ingerlattalerlugu. Kisianni tassa angallatserparujussuit inuuninni aqqusaarnikuuakka, ilaatigut nammineq aamma piginngisatsinnik angallatinik aamma angallateqartarpunga. Assersuutiginnarlugu aamma KGH qanga kilisaatitsinnik nammineq peqartarallarmat aamma tamakkuani naalagaanni misilittarnikuuara, tassa ningittagarsuutit pisortanit pigineqartut. Kisianni tassa tamakkua namminersortunut tamarmik tuniorneqarmata taamanikkut taava uagut namminersortuunermut uteqqiinnarnikuuvugut. Umiarsuarnik naalagaat ilernikuuit? Umiarsuarnik naalagaat ilinniarsimavunga. Tassa taanna allagartaqarfigaara. Aamma tupinnaqaaq ilinniakkat taassuma immaqa oqarluaannaraanni taama Maannakkut ajornartorsiutigisaramik ilaatigut aamma. Taamanikkut ilinniarnera quiagisarpara uanga. Qanoq paasisariaqarnerpoq. Ilinnialerama pissangagaara taamanikkut. Atuagassakka ilaatigut aamma qanoq ittuujumaarnersut pissangagalugit. Kisianni tassa ilinniarnera ingerlappara. Atuarfimmi isarama ingerlugit paasivakka ilinniagassartaa qanoq ittuusut, suna ilikkartariaqarnersoq. Taamaalillunga ukiakka atualeratta juullip tungaanut atuarneq ingerlappara. Tassa ilinniartitsisoraara kisianni juullip kingornatigut annermik ilinniartitsineq atuaqqatinnut taamanikkut ingerlappara. Tassa ilinniartitsisorput peqatigalugu. Atuagassagut ima qamunga pulasimatigipput, tamaasa alanngaarsinnaalersutit misigigakkit taava atuaqqatinnut ilinniartitsineq taanna ingerlatilerpara ilinniartitsisorput peqatigalugu. Ilinniartitsisorput fiskeriinspektøriuvoq taamanikkut. Ilaanni sinerissami aallartarpoq. Sapaatip akunnera ilaanni ullut qulit mululluni angalasarluni. Atuarfik uannut qimallugu Mannarsimullu, Mannars Mathiusseniugaluaq una, Politiit naalagakkua taanna siornakkunni toqusoq. Ilaa tassa taannalu atuakkagut taamanikkut oqigisuaraarsuutit. Soorunami soraarummeeratta, sumik ersinartumik soraarummeerutissatut iluanik sianigisaqanngilagut atuakkagut tamaasa alanngaarsinnaalernikuugatsigit. Taamaalilluta karakteri annerpaarpaaq marluulluta pissarsiarivarput. Ataatsimilluunniit inorsaataqanngilagut soraarummaanitsinni tamaviisa uukkerfigalugit soraarummeerpugut. Alanngaarneq eqqaallatsiariaruk atuartuugallaravit meeraallutit. Alanngaartinneqartarpisi? Tassami taamanikkut alanngaartinneqartaqaagut meeraalluta, atuakkat assigiinngitsut juullileraangat, atuakkat assigiinngitsut juullileraangat, ukiumi ukiumi nikerartillugit alanngaagassinneqartaratta taamanikkut ajoqerisatsinninngaanniit. Ilaanni takkajaalaakkasissuit, tassa alanngaaqquneqartarami juullimi ullulernissat, piorlernissatsinni. Taakkua soorunami tassa piumasaqaatigineqartarmat ajortup tungaaninngaanniit alanngaarneqarnissaat taamanikkut tamakku ilinniartaqaagut. Aamma isumaqarpunga Skipper Skolemi atuarninni taanna alanngaarsinnaanermik meeraallungali pigisaqarnera assut iluaqutigalugu. Peqqarniitsumik tamakkua ilaqarami Skipper Skolemi atuassagaanni imaani malittarisassat taakkua alanngaaqquneqarami tamarmik. Alanngaarlugit taakkua ima ilikkaqquneqartigigamik, ilinniartut alanngaarsinnaalissagai taakkua. Taamaalilluni isumaqarpunga meeraalluta alanngaartitaasarnerput aamma Skipper Skolemi atuarninni iluaqutaasoq. Nikolaj Arnarlu, qujanarsuaq pulaarsinnaagatta. Ilissi. Imaat neriussuugut aqagu silagikkumaartut Nikolaj qamalaarniarumaarmat. Naamik, aqagu piffissaqanngilanga, aqagu aallartut piniartutut ullorisussaagamikku maanilu aamma peqatigiiffimminngaanniit taanna suliaq ingerlattussaallugu piffissaqanngilanga aallarnissamut. Ulloq naallugu taannalerissuu, ullulerissuu. Ulloq alla ingerlalluarniarna. Qujanaq. Qujanaq. Qujanaq.